Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen mkul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya, akin nwalef, d wagi d le principe n l'émission akini, i yebdan niqal zik neqqar-as micro ouvert. Nettuɣal-d, aṭas n wid i ɣ-d-yesteqsayen, qqaren-d, acu ɣef a Dda Muḥend ur k-nettwali ara, ur d-txeddmeḍ ara ccɣel akini, nniɣ-as, nekkini xeddmeɣ-t-id. D acu llan wussan anda nettreyyiḥ akka ciṭuḥ, d ṣṣeḥ, mais nettuɣal-d, généralement nettuɣal-d, nettawi-d isallen ticki llan, bien sûr, ad ten-id-awiɣ. Akka am ass-akini llan kra isallen, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK, yettheggin timlilit-ines tamezwarut seddaw leɛnaya n le Portugais, donc Almeida, le coach ajdid, neɣ asleɣmay ajdid. Donc, c'est un test, un test pour la JSK, c'est un test pour l'entraîneur, hein. Ulac lehdur deg-s. Surtout mbeɛd imi i d-yella le match amical akka iɛeddan contre l'Arbaa, anda xdem la JSK ulac ar ulac, anda yekcem cwiya uqelleq, wid iḥemmlen la JSK, wid yettabaɛen la JSK, ufan akkenni le résultat-akini ur yessefraḥ ara. D acu, c'est un match amical. Tura, ɛla kulli ḥal, l'essentiel ad ikonsenṭri ɣef temlilit akini i d-itteddun, donc, n terbaɛt la JSK contre, akka wen-id-nniɣ, contre Sṭif. Dinna di Sṭif, wen-d-fkeɣ kan les données ɣef temlilit akini. Donc, timlilit akini tamezwarut, ad tzemrem ad tettwalim i tilivizyu, tanonsi-t-id la Ligue de football professionnel, neɣ la FAF, tanonsi-d belli le match il sera télévisé. D timlilit ara d-yilin ɣef 4 ɣir rebɛa ara tebdu deg unnar n 8 mayu 1945 n Sṭif. D timlilit n wass wis xemsa n tilɣuɣa n la Ligue 1. Donc voilà, c'est un match, il va être serré, xaṭer wid ṣṣḥab n Sṭif sɛan kra iɣeblan. Meɛna kan uqbel ad kemmleɣ lehdur yid-wen akkagi, bɣiɣ ad iyi-d-tinim ma yella yetteffeɣ ṣṣut akken iwata ɣer ɣur-wen, en même temps nekkini ad t-id-vérifier. Donc, qqimet-d yid-neɣ kan akka, ad vérifier cwiya ṣṣut, ma yella yetteddu akken iwata neɣ xaṭi. Qqimet-d yid-neɣ. Le coach ajdid, neɣ Donc, vérifier di tama-w, ufiɣ ṣṣut yettɛedday akken iwata. Donc, nezmer ad nkemmel, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Donc, timlilit akini n la JSK contre Sṭif, ara d-yilin ass n lǧemɛa, ɣef 4 ɣir rebɛa deg unnar n 8 mayu 1945, c'est un match télévisé. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-tawi un bon résultat dihin. Yekcem-d yid-neɣ Saɛid, Saɛid Yadadan. Lɛeslama-k a Saɛid. Yenna-d, n'oubliez pas que la JSK a joué un match contre la réserve mercredi et le jeudi, on jouait. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est une charge. D ṣṣeḥ, c'est une charge. Fehmeɣ-k d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, a Saɛid, belli ataya tella une charge contre l'équipe, turar iḍelli-nni contre la réserve, terbeḥ 2 à 1. Terna azekka-nni, yernu waqila ṣṣbeḥ i yuraren, ur yi-d-icba Rebbi. Donc, c'est un match un peu am akken ɛyan les joueurs. De toute façon, même Almeida, ɛla ḥsab les déclarations i d-yefka, yenna-d llan kra les joueurs diɣenni, la forme-nsen ur tessefraḥ ara, ɛyan cwiya ula d nutni. Mais d acu, ayakini, akken yebɣu yili lḥal, akken bɣun ufa-d les explications, ad tetqellqeḍ. Ça veut pas dire belli la JSK ça va pas. Non, loin de là. Mais aqelleq yella daymen. Mi ara texṣer terbaɛt neɣ ad texdem match nul, yella deg wul akkagi aqelleq les fans. Donc nwala di les réseaux llan wid i d-yeqqaren normalement la JSK ad d-tuɣal mliḥ aseggas-akini. Llan wiyiḍ ccakaten, nnan-ak, puisque les résultats-akini ils ne sont pas fameux, u diɣenni ibeddel le coach, ayakini akkit yetqelliq bnadem. Aṭas n wid i yi-d-iḥebbsen deg ubrid, qqaren-iyi-d ɣef les lives, ɣef d acu i twalaḍ akkit. Nekkini objectivement, ma yella texdem la JSK akka, ulac ar ulac, Larebɛa, ça inquiète, objectivement. Yezmer ara yiwen ad yuqem, d'autant plus que ilindi ma tecfam, la JSK terbeḥ Larebɛa dakini, 4 yiswiyen ɣer ulac. Neɣ xaṭi ur tecfam ara. Et pourtant, winna d championnat, hein, donc 4 yiswiyen ar ulac i terbeḥ. Imi xeẓreḍ, donc, akkagi, c'est comme un recul par rapport à l'année iɛeddan. D acu akka d-yenna Saɛid, peut-être à la décharge de la JSK, c'est que iḍelli-nni, tarbaɛt la JSK turar une rencontre diɣenni intensive cwiya, gar-as akked l'équipe réserve. Akken teẓram, l'équipe senior contre l'équipe réserve, ça veut dire ad yeqwu ddḥis, bac akken i kul yiwen ad yebɣa ad yemmel anwa i iǧehden di la JSK, ma la réserve neɣ l'équipe senior. Donc, c'est une empoignade n ṣṣeḥ. Donc, voilà, d acu, ass-agi, imyuraren n la JSK wwin yumayen n rraḥa. Ass-agi i d-qqlen, normalement, bac ad d-uqmen. D'ailleurs, tessufeɣ-d kra les photos, terbaɛt la JSK, la communication la JSK. Donc, reprise du chemin des entraînements ce soir, après 2 jours de repos. Wwin yumayen, reyḥen cwiya, uɣalen-d ass-akini, akka d-twalim di ttṣawra-kini, les joueurs ttbin-d mwaki akked Souva neɣ d Matouti, ur ten-ɛeqleɣ ara mliḥ. Ur ten-ɛeqleɣ ara mliḥ. De toute façon, mačči d Souva, d Matouti. Neɣ xaṭi. Zemreɣ ad sɛeddiɣ ayennat-nni. Le renouveau-nni. C'est ça. Taḍsa-yakini. Nḥemmel taḍsa d nnecraḥ. Acu ɣef ass-akini, d'ailleurs, mbeɛd ad nehder ɣef Ɛaṭef Lewhama, comédien i tessnem, ad nehder, yewwi un prix, ad nuɣal ɣur-s. Donc voilà, d acu ara d-nini, akken teẓram, ffɣen-d diɣenni les dates i ara turar la JSK mbeɛd Sṭif, ad wen-id-fkeɣ les dates. Donc, lǧemɛa-yakini contre Sṭif, ɣef 4 ɣir rbeɛ, deg unnar 8 mayu 1945. Umbeɛd lǧemɛa nniḍen ad terzu la JSK ɣer CRB. CRB ad turar yid-s, soit le vendredi neɣ ass n ssebt, soit ass n lǧemɛa neɣ ass n ssebt, ara turar yid-s dihina di Lezzayer Tamaneɣt, normalement. Umbeɛd, ad d-terzu ar daki la JSK, ass n lǧemɛa neɣ ass n ssebt nniḍen, donc le 24/11 neɣ le 25/11, ad d-terzu ar dakini l'US Biskra. L'US Biskra, anda, bien sûr, ad d-tuqem, c'est un match à domicile, Akka tettwalim, donc deux matchs à l'extérieur ara turar la JSK, uqbel ad d-tuɣal à domicile. C'est pour ça, même lḥala le classement-ines, ma texdem un faux pas neɣ kac ḥaǧa, ad yefs cwiya. Le classement n la JSK pour le moment, atah dakini, attan deg umkan wis 5 s 7 tneqqiḍin, c'est bon. Normalement, c'est bon. Le classement akka tettwalim, Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amenzu s 9 tneqqiḍin. Voilà, tettabaɛ-itt-id l'USM Xancla s 9 tneqqiḍin, ula d nettat. Umbeɛd Paradou s 7 tneqqiḍin, Cclef 7, la JSK 7, la JS Saoura 7. D acu, il y a une différence, umbeɛd le classement, akken teẓram, le nombre de buts, et cetera. Mais c'est déjà ça, la JSK. Le reste, le classement, ma tebɣam ad t-id-twalim, akka dakini, d Lbeyyeḍ deg umkan wis 9, Magra deg umkan wis 10, l'US Suf deg umkan wis 11, l'USMA attan deg umkan wis 12, Sṭif attan justement d wara turar la JSK, attan deg umkan wis 13, Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis 14, l'US Biskra, mbeɛd ara d-yerzun ar dakini, attan deg umkan wis 15, 3 tneqqiḍin kan. L'US Ben Ɛeknun attan deg umkan aneggaru, d amkan aneggaru i tella terbaɛt akini n Ben Ɛeknun. Ben Ɛeknun anda d-wwi acḥal n les joueurs seg wasmi-agi iɛeddan, terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini pour le moment, pour le championnat. Tanemmirt-ik a Saɛid imi i d-tenniḍ belli on vous reçoit 5 sur 5, tanemmirt. Ttwaliɣ ass-akini tneqsem, tneqsem aṭas, ḥaca 6 yid-wen i d-yekkan yid-neɣ, mais lbaraka f leqlil. Tanemmirt-nwen i wid qui restent fidèles i l'émission-agi-nneɣ. Tanemmirt-nwen, u diɣen llan wid ara tt-iwalin mbeɛd imahat. D acu, nekkni nxeddem akken nwɛa, akken nezmer. Bien sûr, ça nous inquiète imi ara nwali tṣubb l'audience, mi ara tṣubb l'audience, yiwen ad s-yini, est-ce que lxedma-agi xedmeɣ d lɛali-tt, neɣ diri-tt, neɣ kan akka c'est un désintérêt général, parce que ulac la compétition, ulac akkit, donc, am akken nhedder di lfaraɣ. Donc, voilà, yiwen il se pose des questions, c'est pour ça tiswiɛin ur d-nxeddem ara le direct. On préfère ur d-nxeddem ara le direct, anda ad d-terzum drus yid-wen, ula ad nexdem le direct, ad nwali tneqsem uqwam ara, mais d acu par principe, nenna-yas quand même ad d-nawi ma yella kra d ajdid akini, ad t-id-nawi. Donc, voilà. Timlilit akini n Sṭif, donc, elle sera télévisée, c'est une bonne chose. Akken teẓram, la FAF tdécidi la reprise de la compétition, mbeɛd acḥal, qrib ccher iḥebsen la compétition. Entre l'arrêt décidé par la FAF akked diɣenni les dates FIFA. Donc, depuis le 8, ur d-yelli ara wurar di les stades n tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, ad uɣalen le 10 akini. Llan tlata les matchs nniḍen qui seront télévisés le 10. Donc, l'USMA CRB, la JS Saoura akked Lbeyyeḍ, Cclef akked Lmuludya n Lezzayer. Donc, quatre matchs télévisés ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini, ma tebɣam ad truḥem ad ten-twalim. Voilà, d acu nniḍen i f bɣiɣ ad d-awiɣ awal, balak ad d-awiɣ kan awal akka s lemɣawla bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Tamezwarut, nenna-yas ad d-nawi awal ɣef la page Facebook n Mass Ɛibud Milwed, i nwala ussan-agi yessufeɣ-d aṭas n ttṣawer tiqdimin n la JSK. Rzut ar la page n Ɛibud Milwed, i d-tettwalim akka dakini, c'est kra les anciennes photos. Donc, la page-ines akka tt-id-tettwalim, facebook.com/miloud.iboud. Voilà. Aṭas n ttṣawer tiqdimin i d-ijbed deg les archives-ines, i d-iheddren ɣef la JSK, surtout la période de gloire n la JSK, asmi i trebbeḥ, tettawi les coupes, tettawi les championnats, d wayen nniḍen, surtout en Afrique. Donc, rzut à la page n Ɛibud Milud, akka tt-id-tettwalim dakini, avec tlata, trois arbitres, akked diɣenni Xeddis n Nnehd, bien sûr, ma tecfam fell-as, ad t-iṛḥem Ṛebbi, waqil yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Voilà. Ma d Ɛibud, ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-is, kan teẓram, d yiwen n umyurar i nḥemmel, déjà les principes-ines, en plus de ça, lleɛb-ines, il nous a marqué akkit la génération-nneɣ surtout, nekkini, la génération inu, donc c'est quelqu'un i nḥemmel s waṭas, l'équipe, lweqt n Ɛibud, Dali Racid, Ɛennan, Baris, et cetera, et cetera. Wid yewwḍen ar leɛfu Ṛebbi, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, wid ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-nsen. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Balak kan ad nfak s yidles, imi i d-yewweḍ lexbar tameddit-akini belli yiwen le comédien i tessnem bla ccek, yesseḍsay mliḥ u ixeddem lxedma yesɛan lmeɛna diɣenni, wakini d Ɛaṭef Lewhama, d waki d-tettwalim dakini, Hilal Berkan, isem-is aḥeqqani. Donc, i d-yewwin yiwen warraz di Fransa, le roi de la comédie amazigh, akka d-tettwalim dakini, ad wen-id-nesken arraz-nni. Voilà. Donc, d agellid n nnecraḥa. D agellid n nnecraḥa, Ɛeṭṭaf Lewhama, ilmend, donc, la cinquième édition du festival du film amazigh, i d-yellan, qqaren-as le Figuier d'Or, dihina di Fransa. Donc, yewwi-d ayen akini, le prix akini, yestahel, amer lebɣi, daki i tmurt n Lezzayer diɣen, yestahel ad yawi des prix, yestahel ad t-id-sɛeddin di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, ad s-xedmen un hommage, ixeddem yiwet n lxedma d lɛali-t, mačči weḥd-s, llan wid d wi ixeddem la comédie. Tura, bien sûr, lketṛa les comédiens, les chanteurs, akken walan, ilaq ad sellken iman-nsen. Tura xeddmen i les médias, ama d YouTube, donc les chaînes YouTube, neɣ di TikTok, i Facebook, xeddmen leqdic-nsen, yettbin-d dinna, akken yebɣu yili lḥal, xas ur d-iɛedda di tiliẓriwin classique akini, nettwali leqdic-nsen di, amek i s-qqaren, di YouTube neɣ TikTok, akked les plateformes nniḍen. Voilà, ad s-nini mebruk i Ɛaṭef Lewhama, ad s-nini, bien sûr, kemmel akka, k-iḥrez Rebbi, ça fait plaisir, c'est quelqu'un qui mérite, ɛla kulli ḥal. Il mérite, voilà, ncallah ad ikemmel, ur ifeccel ara. Ur ilaq ara ad yefcel, axaṭer win ixeddmen, ixeddem, iḥemmel le travail-ines, yezmer ad yefcel ma yella y a pas de répondant, y a pas, llant kra les conditions, tiswiɛin ad yettṣerrif, ad yettṣerrif ayen lɛali i wiyiḍ, wiyiḍ ur t-id-fehmen ara, alors que normalement, mi ara twalim la chaîne-ines, ad truḥem ad tabunim ar la chaîne-ines. Qu'est-ce que ça coûte ? Qu'est-ce que ça coûte i Leqbayel-nneɣ, wid iḥemmlen ccna, iḥemmlen idles, ad ruḥen ad yaf la chaîne n Ɛaṭef Lewhama, neɣ la chaîne les chanteurs yemxalafen? Qu'est-ce que ça coûte ad txedmeḍ un clic, ad tabuniḍ? Ged ma tabuniḍ, ged ma la chaîne-nni ad tesɛu lqima, ad k-id-yettaweḍ lexbar d acu i yellan d ajdid, et cetera. Umbeɛd, qu'est-ce que ça coûte ad tkecmeḍ, ad twaliḍ ciṭuḥ i les films-nni d-xeddmen. Nutni, s ttawil-nni, s les vues-nni, zemren ad d-rebḥen ciṭuḥ n tedrimt, i s izemren ad uqmen, ad kemmlen leqdic-nsen, ad xedmen dans la création artistique. Qu'est-ce que ça vous coûte? Ulac, ur tettxelliṣeḍ walu, ad txedmeḍ clic, ad tesɛeddiḍ ciṭuḥ. Ad tesɛeddiḍ ciṭuḥ, ad twaliḍ kra n les vidéos i ten-yeɛnan, ifennanen merra, ifennanen, wid ixeddmen, tout, kra n wid ixeddmen kra ayen di internet, ça vous coûte rien, ad tkecmem la vidéo, ad tettwalim. Surtout, nniɣ-awen YouTube, tura ula d TikTok, ttawin-tt, ttfinansin apparemment, donc il y a des rentrées, ilaq ad ten-tɛiwnem bac ad xedmen de façon indépendante mbeɛd. Ad skecmen ayen i s-izemren ad xedmen leqdic ar zdat, ad kemmlen ar zdat. Donc, nekkini, je vous invite, ma twalam yiwen ixdem une chaîne YouTube, les chanteurs neɣ les comédiens, abonnez-vous à les chaînes-agi. Abonnez-vous, c'est des gens qui travaillent, qui travaillent, et tout travail mérite salaire, akken qqaren. Donc, ilaq ad d-afen ttawil i s ara finansin l'activité-nsen, uqbel ad d-nini ad rebḥen. Axaṭer déjà, ad xedmen un film, il faut le financer, il faut leɛtab, il faut akka, kru daya, xdem daya, awi-d les caméras, awi-d wid ara iṣewwren, ayen akk, ça coûte de l'argent. Mais bac ad d-rren kra, il faut attendre les vues, il faut attendre, c'est vrai, ttilin-d akka les festivals, ttilin-d, amek i sen-qqaren, wid iznuzun les CD, et cetera. Mais le plus important, il y a un domaine anda ur tettxelliṣeḍ duru, ayen ad tɛiwneḍ inaẓuren, ad tɛiwneḍ les comédiens, ad kemmlen leqdic-nsen. Voilà, s waki kan i s ara fakeɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Nniɣ-as, ma yella-d kra ar zdat, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.